Voyager au Japon sans parler japonais, est-ce possible? Oui, c'est possible. Mais dans cette vidéo, je vais vous expliquer pourquoi avoir ces deux points de vue est possible. D'ici la fin de cette vidéo, vous saurez quelle est la meilleure solution pour vous. Alors, on commence? Mais après ça. Bonjour, je suis Aurore. Bienvenue sur Harmon Nippon, le meilleur endroit pour faire de votre rêve de voyage au Japon une réalité. Si vous êtes nouveau ici, songez à vous abonner parce que je publie conseils, astuces et choses à découvrir sur le Japon chaque semaine. Et restez bien jusqu'à la fin, j'ai un cadeau surprise pour vous. Parler japonais ou ne pas parler japonais? Telle est la question. Pour que vous puissiez décider par vous-même comment vous allez voyager, je vais essayer de vous faire vivre un voyage virtuel selon les deux situations. Ne pas parler japonais. La première fois que je suis partie au Japon, en 2008, j'avais des notions de japonais appris en France qui me permettaient de me faire comprendre en France avec mes amis japonais. Mais arrivé sur le sol japonais, la situation était légèrement différente. Mon japonais était utile, mais leur accent était assez difficile à comprendre, sans compter qu'ils parlaient très vite. Donc, j'ai dû m'habituer à leur façon de parler. Et en attendant, j'utilisais plus l'anglais. Mais en faisant cela, j'ai compris une chose. Leur anglais était aussi bon que mon japonais. Parce qu'en effet, le japonais, quand il va à l'école, apprend l'anglais. Mais quand il apprend à l'école, il n'utilise pas souvent à l'oral. Le système éducatif est fait de telle sorte qu'ils sont très bons à l'écrit. Mais à l'oral, ils ont parfois honte de se tromper. Donc, ils n'osent pas parler devant une personne qui est supposée parler mieux qu'eux. Ou ils ont leur propre japonais, le Japanglish, qui peut être difficile aussi à comprendre, comme le montre une vidéo dans le lien. Donc, certains vous fuiront avec I don't speak English, ou d'autres vous aideront et vous parlerez ensemble par geste, à moins qu'ils ne vous accompagnent à la destination voulue. Mais ça n'empêche qu'en restant dans des grandes villes touristiques, vous vous en sortirez facilement, sans parler japonais. Les panneaux japonais sont à caractère latin, donc vous pourrez les lire. Certains messages sont écrits en anglais, donc vous pourrez comprendre seul. Les panneaux de direction, les menus, qui sont parfois en anglais, les entrées de musées, les panneaux de train, les explications dans les chambres d'hôtel. Il y a beaucoup d'informations en anglais et dans d'autres langues aussi. Vous pouvez même récupérer aussi différentes brochures touristiques en différentes langues, par exemple dans les offices de tourisme. Et parfois, ils sont même en français. Par contre, deux kanji à vous rappeler. Celui de l'homme et celui de la femme. Cela vous évitera des situations embarrassantes. Alors, sans parler japonais, vous pouvez voyager au Japon. Alors, dites-moi dans les commentaires si en sachant cela, vous déciderez d'apprendre ou pas le japonais avant de partir. Parler japonais, c'est mieux. Lors de votre voyage, en parlant japonais, vous vous ouvrez les portes d'un univers différent. Vous pourrez râler quand la situation ne vous convient pas. Et oui, tout n'est pas rose au Japon. Mais plus sérieusement, en parlant un minimum de japonais, vous allez plus facilement avoir des contacts avec les Japonais. Vous pourrez demander leur aide et être aidé. Attention cependant, l'aide d'un Japonais qui ne parle pas bien anglais n'est pas systématique, même si vous leur parlez d'abord en japonais. Par exemple, il m'est arrivé plusieurs fois de parler en japonais et d'avoir en réponse à I don't speak English et voir la personne filer. Pourtant, leur parler japonais peut apaiser leur stress de parler à un étranger et les pousser à vous aider. Mais votre posture,
votre ton de la voix et vos gestes dans une distance personnelle vous faciliteront le contact verbal. Et quand ils vous aideront, ce sera volontairement et généreusement. Vous serez impressionné. Et parler un minimum de japonais vous permettra aussi de visiter des endroits où les gens ont moins l'occasion de croiser des étrangers. Et leur aide vous sera énormément précieuse pour apprécier des endroits moins touristiques au Japon. Par exemple, j'ai visité les dunes de Totori, je suis montée dans des trains originaux et j'ai même eu des cadeaux souvenirs pour ça, gratuitement. Alors, parlez japonais ou pas? Que vous parliez japonais ou pas durant votre séjour, quoi qu'il arrive, vous pourrez voyager. Il y aura moins de Japon non touristique si vous ne parlez pas la langue, mais vous pourrez profiter du Japon authentique. Donc, le choix ne dépend que de vous. Pour vous aider à faire ce choix, je vais vous donner 4 expressions à connaître. Konnichiwa, pour dire bonjour. Sumimasen, pour s'excuser ou attirer l'attention des gens. Arigato, pour remercier. Et wakarimasen, pour dire que vous ne comprenez pas. Laissez-moi un pouce bleu si vous avez appris quelque chose. Un petit commentaire, ça fait toujours plaisir. Partagez cette vidéo avec un ami. Abonnez-vous en activant la petite cloche si ce n'est pas encore fait. Osaki ni itekimasu!